Askïpan taqinitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakax Puno tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin mä anatawiki utjawayi. Niyas Libertad Gran Mamoré tamax ch'usa ch'usaru Universitario de Vinto tamamp purapt'awayi. Jichhürutakax Copa Sudamericana yant'äwin nayrir fasen phisqa anatawinakaw utji. Niya 6 jayp'urux Audax Italiano tamax Universidad Católica tamampiw El Teniente anatañ uyun anataskani. Pachpa pacharux Tacuary tamax General Caballero tamampiw Defensores del Chaco anatañ uyun anataskarakini. Ukharux 8 arumarux River Plate tamax Peñarol tamampiw Domingo Burgueño Miguel anatañ uyun anataskani. Pachpa pacharux Caracas tamax Puerto Cabello tamampiw Olímpico de la UCB anatañ uyun anataskarakini. Ukat 10 arumarux Liga de Quito tamax Delfín tamampiw Rodrigo Paz Delgado anatañ uyun anataskani. Jichha jayp'ux UEFA Champions League yant'äwin octavos de final ukanx pä kutiw anatawinakaw utji. Niyas 4 jayp'urux Chelsea tamax Borussia Dortmund tamampiw Stamford Bridge anatañ uyun anataskani. Saraw anatawinx Borussia Dortmund tamaw 1 gol 0-r atipanxa. Ukhamasinx 1 gol 0-ruw atipaski. Ukat pachpa pacharux Benfica tamax Brujas tamampiw Da Luz anatañ uyun anataskarakini. Saraw anatawinx Benfica tamaw 2 gol 0-r atipanxa. Ukhamipanx 2 gol 0-ruw atipaski. Ukhamarakiw jichha jayp'ux UEFA Conference League yant'äwin mä anatawix utji. Niyas 1 jayp'ut 45 k'atharux Lazio tamax AZ Alkmaar tamampiw Olímpico de Roma anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntawi taqinitaki.